Мәғрур тауҙар ҡосағында ултырған, ҡуйы урмандар менән уратып алынған Үрге Эткол ауылы. Сағыу ҙайыҡсында йорттар, төҫлө бөхтә кәртәләр, таҙа йәмле урамдар. Әйтерһең дә әкиәт иле. Һәр бер өйҙөң үҙ сере, үҙ тылсымы. Бында, мәҫәлән, Татыу Әбүбәкировтар ғаиләһе көн күрә. Күҙҙең яуын алырлыҡ сәскәләргә күмелгән йорт, хужаларҙың тырышлығы, баҡса тулы уңыш, уңғанлығы тураһында әйтеп тора. Яҙ башынан ниндәй йәшелсәләр кәрәк, ауыл ерендә лә, бөтә ерҙә лә тигән һымаҡ, һуған, кишер, ҡыяр, помидор, ҡабаҡ, Ҡарбуз, ҡауын. Хатта ҡауын менән карбуздар менән тулып яталар тиһәң дә була. Үҙҙәре һымаҡ балалары ла бик егәрле. Фәрит ағай әйтеүенсә, йәштәрҙе көсләп эшләтеп түгел, үҙебеҙ миҫал булып үҫтерҙек. Һөҙөмтә бар, эш һөйәр, йән-йәнсәрҙәргә һөйөнәләр. Киләсәк быуынды тәрбиәләүгә Этколдар айырым иғтибар бүлә. Ауылдың иң кескәй йәшәүселәрен быйыл матур, төҙөкләндерелгән балалар баҡсаһы көтә. Үрге Эткол ауылының урта белем биреү мәктәбе лә яңыртылған. Эшенә тоғро булған уҡытыусылар, бер нисә быуын уҡыусыларҙың һаҡсыл ҡарашы арҡаһында ғына 1986 йылда һалынған бина бик яҡшы һаҡланған. Әммә ремонт талап ителә ине. Үткән йыл тәҙрәләрҙе алмаштырҙык пластик тәҙрәләргә. Анан тыш Башҡортостанда уҙғарылған, йылда уҙғарылған конкурста ҡатнаштык, спорт субсидия аҡсаһы буйынса анда ла еңеп сыҡтык. Шуның айҡанында мәктәбебеҙҙең спорт залын бик матур итеп йыһазландырҙык, ремонтланыҡ. Мәктәп баҡсаһында йәшелсә емеш үҫә. Алған уңышҡа ҡайһы берҙә көс тә етмәй. Тән аҙығынан бигерәк, йән аҙығына өҫтөнлөк бирә Этколдар. Йыр бейеүгә оҫта, сәнғәткә ғашиҡ ауылдаштарҙың яратҡан урыны күп функциялы клуб. Беҙҙә күп тармаҡлы клуб 2014 йылдан бирле эшләп килә. Халыҡ өсөн бик уңайлы, сөнки модульлы библиотека бар. Бында бик халыҡ әүҙем йөрөй, әхирәттәр клубы эшләп килә. Балалар менән килде һинәләр, айырым беҙҙең балалар бүлмәһе бар. Улар анда уйнап торалар, анда мультфильм ҡарарға була, телевизор да бар. Бейеү кружогы бар, вокальный ансамбль Умырзая эшләп килә. Уңыш сере берҙәмлектә ти ауылдаштар. Килеп сыҡҡан һорауҙарҙы тиҙ арала хәл итеү өсөн төбәктә ағинәйҙәр, ҡатын-ҡыҙҙар, ветерандар, йәштәр советтары эшләп килә. Күптән түгел бергә йыйылышып мәсетте төҙөкләндерәләр. Мәсетле ауыл, иманлы ауыл булыуын дини сараларҙа иҫбатлайҙар. Балалар араһында конкурс булды, Яныр салында яңыраҡ ҡына бер ай үтте микән. Шунда беҙҙең егет, бер 10 йәшлек егет, үҙенең возрасы буйынса инде 10 йәшкә тиңле. Ҡөрьән ятлау буйынса беренсе урын алып ҡайтты. Аҙан әйтеү буйынса шул уҡ егетебеҙ икенсе урын алды инде. Дингә ылыуы тураһында инде бик яҡшы күрһәткес инде. Киләләр, киләләр, ҡоҙалар килә! Һәр яңы көн менән тарих биттәре өҫтәлә. Әммә үткәндәрҙе онотмай йәшәү ата-бабаларыбыҙҙан ҡалған васыят. Этколдар быға бик етди ҡарай. Йолаларҙы һаҡлау, телде боҙмау, мәҙәниәтебеҙҙе үҫтереү төп бурыс. Яңы тыуған ғаиләгә лә өгөт-нәсихәт биреү ошо хаҡта. Борон-борондан яңы ғаилә барлыҡҡа килгән саҡта Эткол ауыл халҡы килен төшөрөү йолаһын тормошҡа ашырған. Ошо Хәйриттең ҡойоноң һыуы шул хәтлем шифалы, иң оҙон ғүмерле кешеләр беҙҙең Эткол ауылында йәшәгән, яҡын тирәләге ауылдарҙа алып ҡараһаң, беҙҙең Эткол ауылында йәшәгән. 100 йәшкә етәм тиһәгеҙ, Ишембай районының Үрге Эткол ауылына килегеҙ. Хәйритдин ҡойоһоноң шифалы һыуҙарын ауыҙ итегеҙ. Урындағы халыҡтың ҡунаҡсылығын татырһығыҙ. Байлыҡтары бик күп был төбәктең, әммә иң ҡиммәтлеһе. Беҙҙең ауылдың төп байлығы беҙҙең халыҡ. Беҙ ул халыҡ менән һәр ваҡытта ла бергә эшләйбеҙ. Мин уйлайым, беҙҙең ауыл Башҡортостандың иң матур ауылы исемен йөрөтөргә лайыҡлы тип. Ғәлиә Вахитова, Ринат Ҡашапов, Константин Романов, Ишембай районы.